Uy! Oh, Uy, nahulog! Who dropped that, bro? Who dropped that? Ikaw. Wala eh. Hanap ka pa Oh my God, magsisisi nice. ah. Teka naman, Earth. Uy, kailangan mo na i-resurrect yan. Pre. Wala na. Wala na. Hindi na matanggal. Yan, patay ka mo kasi! Oh, look, he's dead. Aray. Nag-backflip ka! Bye, guys. Ba't mo kinuha, Sean? Ba't mo Uy, kinuha? ba't ito ginawa? Wala akong kinuha, wala akong kinuha. Kasi isa. Naka-Sean nga eh, nakita ko. Wala nga sa akin, pre. Oh, let's see the recording. Mamaya check mo sa record. Ang sakto. Uy! Oh! Oh, fuck. Dito! Oh! Si Jared lang pala yun. Putik yan, kakaspawn ko lang. Guys, may bug ah. Kita niyo mga to. Mamaya, pag loading, hold nyo, tapos spam nyo yung E. Spam lang. Oh, gumana Di ba? Nalagay ko kagad na. Uy, may chair, Oh, pre. may- Ano? 24, 5, 2, 6. Sorry ah. You suck. Ah, sige, ipapato kita. Nandito sa... Pasok nyo! No! Worthy sacrifice. Laban tayo, Earth. Labas! Gagi ka! Labas, Earth! Kill! Oh! Narinig dyan. Oh my God. Ayun. Pukin ang ina mo! May isa pa. Tama ni Alex yun. Good. Gagi. Tara, kuya natin yung cube. Yeah! Sabi mo, tatlo na pa. Oh my gosh! Gagi. Oh, my conscience is talking to me. Ang ingay! Ang ingay! Agay. Oh! Ulo! Palaka, buhat! Up! Up. Down! Up! Up! Up, down! Up, down! Up, down! Tingin. Ulo! Anong iiwan? Sabi mo, May namatay. Welcome back. Shut up, bro. Ang laki naman ng spawn natin, walang kalaban. Yun o! There the bitch! Very nice! May napatay ako, pre. Ay, may shotgun. Ganyan. I got champagne. What? Oh my god. No way! Bye, Jared. Sorry, Sean. Ow! Ah! Yun! loser. Basic. Ah, what's up, bro? Tayo. Ouch! Aray, gano ka! Shit. Hold on here, bro. Yeah. Stay there. Di ko ma-close. Shit! Maglalaban. Ah, kayo. Putik! 3 points! Wow, first time tapos king of the loser. Lakas. Okay, one more. Chat. What the hell? You're so... Oh, may skeleton. Tago! Ang cute talaga pag ganun. Tingnan mo. Si Jared. Kaya tignan ko. Ayos yun ah. Baka pwede weapon ka, Alexis. Bro, ito. Ang ina, tatlong try. Putang ina Putang mo. ina. Okay, Ming. Over here! Bye, guys. Uy, shit! Over here, bro! Over here! Ay, tingnan mo yung TV. Jared, ikaw din. Ba't pukit ang ina ka? Fucking hell! Bibigyan mo ako ng heart attack. Nago ka. Pre, ba't ang ginagawa nyo? Lalandian pati dito.
Lala. Oh shit, pre, may painting. Alam mo, siya yung developer ng game na to. Weh? Oo. Damn, you ugly. Sama mo. Ay, Bakit pinalag ko, pre? Sigaw ni Mon. Yeah, teamwork. The power of friendship. Friendship. Yeah! Let's go, Power. baby! Friendship! Power of friendship. Home stretch, Nice one, baby! guys. Lahat tayo, boy. Yari kay siya. Bitch! Gago, patay. Oh shit. Oh shit. Nasakot ko, gago. Nasakot. Oops! ay, gago. Good up. You son of a... Bye. Okay na ina mo. Walang panalo. Wow, good shit, guys.